Meunyoe beureukan hana soe patéh nyan. Até geupeugah lé, até neupeugah lé Abu, nyan ata nyan, na ureuëng peugah, peue neupeugah nyan. Hai nyan ata ka geupeugah, ka geupeugah, ka keuh tanyoe tadeungoe. Uroe nyoe nyan, putra neupeugah lé Abu tu, hai ureuëng Aceh nyoe lôn peusan bak droe. Nyang tukang poh ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. Nyoe dalam tuboh geutanyoe ureuëng Aceh na gob beuh. Nyang ka treb ipiôh dalam udeb tanyoe ureuëng Aceh. Awaknyan ineuk meupaké tanyoe sabe-sabe Aceh teuh. Meunyoe peureulée ngat bék roh tampaké, bék neupeujiôh droe deungon ulama. Dan uroe nyoe na keukuatan nyang teuseumbunyi inoe di Aceh. Nyang tugaih awaknyan tok saboh, dipeupaké ureuëng gampông deungon ureuëng dayah, dipeupaké ureuëng gampông deungon ulama, dipeupaké tanyoe ureuëng awam deungon ahli-ahli ileumé agama. Keupeue? Supaya agama nyoe, keukuatan nyoe ngat reuloh. Uroe nyoe trok. Nyan pupok-pupok geutanyoe sampai pajan tamupok lé. Lôn teuingat lôn ata neupeugah lé ayah di Jeunieb. Nan teupeue neukheun lé ayah Jeunieb, seuréng ayah neupeugah, "Wahai bangsa Aceh, ketahui dan sadarilah, kita sekarang sedang bertaruh di kandang macan. Siapa yang menang, siapa yang kalah, tetap kita akan menjadi santapan harimau." Kaméng imupok ngon kubiri nyang weueh rimueng. Nyang talo tho. Mandua talo, kaméng talo, rimueng kheun, kubiri pih kumai. Soe nyang maté, nyan meutamah raseuki rimueng. Óh watée ikab hana meulawan lé. Tapi, rimueng ngon kaméng, peue kheun kaméng ngon kubiri hana ithée. Ijih teungoh ipaké lam umpung rimueng. I rimueng ipreh teuh maté nyan idée ipajoh. Nyoe geutanyoe ureuëng gampông, uroe nyoe tanyoe ureuëng awam, tameupaké sabe keudroe-droe teuh, tameudawa sabe keudroe-droe teuh. Talawan ubé ék talawan, tapeugah haba ubé trok su. Kita tidak tahu ada orang lain yang sedang menunggu kesempatan. Maka ngat bék trok keunan bak tingkat nyan pakriban. Bék neupeujiôh droe bak ileumé agama, mak. Bék neupeujiôh droe bak ileumé agama, ya. Siapa pun yang mengajari, akuilah dia itu guru agama. Masalah lé geutanyoe hana krab ngon teungku nyan, hana masalah. Nyang penting tajak tadeungoe beuet. Soe tuoh kadang meurumpok hidayah bak tadeungoe beuet ata gobnyan peugah. Maka nyoe uroe nyoe, nyoe ban-ban mantong keujadian. Macam-macam dum persoalan. Orang saling menyalahkan. Ureuëng pulan, ureuëng puléh. Sidroe-droe ureuëng syiek geutanyoe geuwoe bak Allah. Meninggalnya ulama, tercabutnya labang dunia. Nang keujeuet, watée meuninggai ulama ureuëng teutahe-tahe, watée meuninggai ulama donya nyoe kacau. Bahkan, na ureuëng peugah, walaupun nyan ata nyan keubeutulan, meunyoe keuneuk meuninggai ulama ataupun meunyoe meuninggai ulama, donya musibah. Gempa lah, macam lah. Adakah itu ada kaitan dengan meninggalnya ulama? Tanyoe tajak vonis, tajak iktikeuet nyoe han geubri. Pakon? Karena kejadian baroe jih, watée meuninggai, ananda Rasulullah, hana treb lheueh meuninggai aneuëk Rasulullah, teujadi gerhana. Maka na ureuëng peugah, nyan gerhana nyan gara-gara meuninggai jih. Neudeungoe lé Rasulullah na hôi ureuëng peugah, "Hai, hana meudaleh nyan. Gerhana-gerhana cit nyan keuheundak Allah Taala, nyoe keuheundak Allah, nyoe keuheundak Allah. Bék taikat-ikat lé geutanyoe." Tapi, sebab musabab itu ada. Tajak vonis hanjeuet. Meunyoe kheun Ella baroe jih, mendung tak berarti hujan. Ya. Nyang peunyanyi jameun peugah. Artinya nyoe meunan. Watée reudôk gohlom teuntée ujeuen, watée ujeuen nyan adak hana reudôk ujeuen cit. Nyoe nyang jadi permasalahan keu bak geutanyoe uroe nyoe. Nyoe kiban lom tanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe. Orang tertua telah pulang. Artinya tua dalam ilmu. Sidroe treuk aneuëk murid langsong nyang langsong beuet bak Abuya Muda Wali, satu. Nyang taturi lé geutanyoe, nyang laén hana taturi. Artinya nyang na dalam pembicaraan publik. Abu Ku blang-blang hadih. Ka woe bak Allah. Nyoe uroe nyoe tinggai tau Abu Kuta Krueng nyang tuha. Óh lheueh nyan, iyup Abu Kuta tau. Na gurée-gurée tanyoe nyang laén. Abu di Lamkawi, ayah di Caleue. Óh lheueh nyan, Abu di Mudi, Walid di Samalanga. Walid di Samalanga, óh lheueh nyan Abon di Arongan. Meutajak keudeh ukeue aju-aju, meunyoe ukeue teungoh, meunyoe awai na Abu Puru Lintang, na Ayah Peurla. Meunyoe ukeue keudeh, awai na Abu Luangen, Abu Lôn Nibong. Abu Lôn Nibong ka neuwoe, barô 100 uroe Abu Lôn Nibong ngon 4 uroe 100. Woe Abu Tu. Hana trok ithon. Nyan meunyo teukeudi ureuëng-ureuëng nyan hana lé nyoe geutanyoe tinggai, hana uroe tanyoe hana jipajoh lé rimueng. Hana lé pawang. Adakah kita mau bunuh diri? Adakah kita mau menjadikan diri sebagai umpannya macan? Han, tang nunggu. Meunyoe han, selamatkan agama. Maka nyoe bék lé na saling menyalahkan. Kebenaran itu ada pada agama. Selain daripada agama, hana nyang beutôi. Dan lé geutanyoe jangan vonis-vonis. Meunyoe memang hana muphom, peugah ju hana muphom. Tatanyong bak ureuëng nyang muphom. Meunyoe beutôi geutanyoe tasayang keu Nabi Muhammad, nyoe malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi, malam nyoe tasantôn aneuk yatim. Alhamdulillah, Nabi bahagia. Padum minét ék tapeutheun Nabi khém? Teungoh beungoh meunyoe hana tabeudôh taseumayang suboh, geuklik lom Rasulullah. Siat treuk tawoe inoe tameuupat lom, neuklik lom Nabi. Nabi dari phon lahé neuklik keu geutanyoe, sampoe ngon uroe kiamat hai mak meutuwah, meunyoe neutanyong hai bang dubna sayang Nabi keu geutanyoe, di mana-mana kitab telah tercatat, sigohlom Nabi geukalon geutanyoe tamong dalam syeuruga bandum, nyang nyoe umat Rasulullah tidak pernah merasa tenang. Dan Rasulullah menangis sejadi-jadinya di hadapan mahkamah Allah di saat ada keputusan salah seorang daripada umatnya yang Allah Ta'ala beri keputusan masuk dalam neraka. Demi menjaga umat, demi geubela geutanyoe umat, Rasulullah berani melepaskan sorbannya di hadapan mahkamah Allah. Rasulullah neusuet surban bak uroe kiamat. I donya hantom neusuet surban. I donya Rasulullah hana pernah neubuka ulée lam kawan ramé. Tapi di blang padang mahsyar, hai mak meutuwah, demi geutanyoe, demi lakoe geutanyoe, demi peurumoh tanyoe, demi meulintée geutanyoe, demi aneuëk tanyoe, demi cucoe tanyoe, demi keuluwarga tanyoe, Rasulullah tidak memakai sorban hanya untuk membela umat yang dalam ancaman tamong dalam neraka. إن الله وملائكته يصلون على